Welcome back to the YouTube channel Malawani Cameras. Basi masana abwino konse kumene muli. So tipatsane ma update timadigililabe chifukwa a Trump akuoneka zoti akumati pusitsa tonse akumati pusitsa kwambiri. Yeah, so choyambirira anatiuza kwanu zoti few hours akhala kupanga landing. Ajina JD Vance akhala kutera ku, that was yesterday, kuti akhala kutera ku Islamabad kuti akakambirana za nuclear deal, tuone kuti pakati pano zikuyenda bwanji. So tinasiyana pamenepo pamene tinasiyana kuti Iran nayonso nanena kuti makamaka ife ndi mmene zilimu ife sitifuna kukambirana chifukwa chonena kuti ndino anthu osakhulupirika komanso osadalirika. So ma issues amenewo tinalipo mpokai timadikira kai kumano lero to our shock tikumva zoti anthu achasuta yamuka yayi koma kuti amadikira kuti Iran mwina make isintha maganizo. Ndi paliso report lanyu wanena kuti akuti apita lero Tuesday, right? Apita lero ajina JD Vance nthumwizo ku Pakistan, koma kungodikirabe kuti Iran ija makambo mwina isintha maganizo chifukwa Trump akufuna kwambiri ndithu kuti deal iyi ichitika. So Iran ngakhalabe yakana and Trump akuyankhulanso ndithu Trump akublasta wina aliyese. Trump akung'alula wina aliyese chifukwa anthu akuyankhula ndithu kuti akulu inu muli desperate kwambiri chifukwa zakuthinani. So Trump atumiza message ambiri wauza anthu kuti sizinandithine ndili bwinobwino, sindili under pressure, komanso even so anthu abwera amaza kugula mafuta kwathuku, bla bla zambiri zimene akuyankhula Donald J. Trump. So pakati pano tilipati pankhani ya negotiations, tilipati tikudikirabe kuti makamaka awawa anyamuka nthayanji achina kuchoka alenda kuchoka ku America kupita ku Pakistan, and pamene akudikiranso iwonso akudikiranso kuti nanga Iran isintha maganizo chifukwa Iran yena kuti nayo sipita komanso ship yawoja aipange release as soon as possible. So pali nkhani pano imene ndithu tikuyenera kuimvetsa bwinobwino chifukwa kuti mwina make tiziyenda limodzi, and pena pakenso tinachita mongo dumpha komabe tikufana tiyendere limodzi. Nde video iyi mumvere bwinobwino mpaka kufika kumapeto pamene mupanga understand chinthu chimodzi. So first of all tinakambapo pano nkhani yokhuzana ndi okay, Trump atumiza message kuti I'm winning, ine ndikuwina ndithu, nawerengaso dzulo ndikuwina, I'm winning, and anthuso enaso aganizanso kuti akuwina chimodzimodzi. Komano ndimafuna muonere video iyi, then kenako ameneyo ndi former Secretary of State, anali ku office ya Secretary of State mkola ameneyo. So oyankhulanso mapoints angapo nkhani yokhuzira ndi kuwina kumene kuko, and mapoints amene angayankhule mamvetse bwinobwino. I think the off-ramps from this journey where the U.S. could say that they outright won the war were probably far earlier and we didn't take them. We're now in a very complicated military engagement with Iran and a very complicated diplomatic engagement. And I think you have to go back and look at the goals for this war from the outset. They were never articulated in one place very clearly. We talked about restraining Iran's nuclear program in an authoritative way over a long period of time. Arguably, some of that could have been done without a war. We talked about addressing Iran's missile stockpiles so that it can't threaten the region and the world. I think that has happened to some extent, although a lot of those missiles remain. And Iran has found a new way to threaten the region and the world by closing the Strait of Hormuz in a way that wasn't even really palpably clear before this war. They talked about an Iranian regime change. And in some ways, the Iranian regime has changed in the sense that it's the same regime with different people. So on all of those goals, we're pretty far behind where we started this war. Ngati mukumbukira bwinobwino ineyo pano pandakhala ndikunena mobwereza kuona kuti America sikuwina nkhondo, sikuwina. Nkuluyu ndi former, you understand, mu cabinet mu president akuyankhulanso point yomweyo konza kuti choyambirira tiyang'anani chani, tiyang'anani zinthu zimene timapitira ku Iran.
sizinatheke and zina zonse sizimafuneka soive nkhondo koma in return zapeza kuti munthu apitako akakhengelwako pakhosi timakamba zija point yambe ndikufana mupesente imeneyo. So amene ali ndi nzeru amene amaganiza kwambiri atha kuona zoti kumati draft iyi yeti si secretary of war ku America amakonda kubweza mawati this is not fair fight. Okay, sindewe chilungamo iyayi ndizoona ndi si fair fight, sindewe chilungamo kuti okay tenuko tuone tipemene mphamvu ndi anthu maiko awiri amene ndi nzeru zawo chigawenga. Inuyo for example munthu wina wake amene amakakamiza anthu ena kuti azipanga zimene iye akuganiza amene afunira, munthu amene amachita kuti zimene zilipo mbali zambiri even kuchipembedzo zilipo zimenezo. Pali kagulu kena kamene kamafuna kupanga impose anthu ena kwanza kuti iweyo ukhulupirire chimene ndikukhulupirira, ukupanda kukhulupirira chimene ndikukhulupirira ndikuti iweyo ndi munthu wokanira ndikuphe. You understand? Amachita kuti zigawenga. Okay, my examples and amene ajawo amene afuna kuyambisa ngati achina Boko Haram aja, right, afuna kupanga impose zimene akuganizewo zikhulupiriro zawo ma ideologies zawo ingakhala kuti solondola koma afuna watenge awapanikize pa anthu ena tiyambitse ndeyo aliyense azitsatira zathuzo. That's wrong, right? That's wrong. Umene ndikuchigawenga zimene kuyambisa ku Iraq achina ISIS, that's terrorism, that's wrong, right? Kupanga impose. So anthu amene wawo even patakhala kuti ngolekeza kuti paliso asilamu enaso amene ndi asilamu iwonso ndi asilamu koma akakhala kuti akusiyanabe mzochitika zina nzira nawonso amaphatikiso guluso lachaniso la anthu soti aphedweso. So ndi ma ideologies opsa komanso oyipa kwambiri. Chabwino komano is it allowed nzolole kuti unali sakhoza kukhala ndi maganizo ake payekha, zipembedzo zake payekha, ndi osapangana like osakakamizana, osapangana impose on others? Nzoledwa kuzokhala zikhulupiriro zako mimi makhulupirira nkubango panga zaweka, it's fine. Okay, dziko ndilawina alias komano chimene timakana, chimene tikukana ndione kuti kutenga zinthuzo zikhulupiriro nkuwapanga impose anthu ena kuti niyo mufuna musafune system yake zikhala iyi. Chabwino ndino bwanji siri kutenga zomwezo, America bwanji siri kupanga zomwezo. America ikufuna zoti like imabwera ndi idea ino kuti tipange impose democracy pa aliyense. Ndino nkhani ndiyo kuti democracy imapha and okay, wait guys, ndi chinthu chani chonse chipanga question, ndi chinthu chani chonse chipanga question. Mukakhala anthu oganiza kwambiri muzizipanga question zinthu. You understand? Democracy ifunsa kuti kodi iyiso pano mukuti democracy ndi chani kwenikweni, nanga kuyipa kwake ndikutiko, nanga ubwino wake ndikutiko. Panali munthu uno wake waku Greek philosopher amene ena munaphunzira amachita kuti Socrates, mkulu ameneyu ku Athens, nkhani ndio yakulu kwambiri, amafunsa mafunso why philosopher, right? Good thinkers. Anazafunsa nkhani ukuzana democracy. Democracy anazana kuti democracy ndiyakupha chifukwa zoneka zoti no actually apapa sipali bwino apa, sipali bwino anthu zotheka bwanji democracy ndi yabwino hema kuti mina apangira anthu pano muti. So iye argument yake nali pati, argument yake nali kuti chilichonse tizichifunsa chizili pa samayango, tizikhala convinced, tisangolengera kuti basi chichi chabwino tiye tonse basi chabwino ichi palibe ofunsa. Democracy imakanaso zilizo zimene zozo. You understand?
So point yaikulu nditi amafunsa kuti inuyo anthu amene tonse siofanana, right? Anthu amene mmayika kwapanga nominate makandidate aja mmango ayika mmango tola anthu kuyika nope, mumasankha amangana maphunziro chani kaganizidwe izi ndizi like fundo zimene ali nazo makuti pamakhala qualifications, right? Ndiye anthu aja amayikidwa pa ndandanda atasankhidwa. Chabwino amene amawasankha iwowa amakhalanso anthu sima expert. Ndiyeno funso linalira kuti ifeyo bwanji tikamatenga anthu ovota amene awovotera anthu aja, bwanji sitimayang'ananso kuti anthuwa kaganizidwe kawo ndikotani? Funso lanzelo kwambiri limene pakufunika kuti anthunso amene even akuvota akhalenso kunena kuti anthunso ndi ozindikiranso. You understand? Anthu ovota nawo azikhalanso ozindikira, chifukwa mukapanga mistake tonse sofanana. Nkhani ndimene tonse sofanana zizapezeka kuona kuti mwina anthu amene ali uninformed, anthu amene sakuzindikira alipo uzindikira alipo ambiri povotera munthu mmodzi. Chifukwa yani? Chifukwa cha sweet talk mwina amayankhula bwino then zimapezeka kuti mwina anthu ozindikira ndi ochepa. You understand? Meaning ngondo kuti ku parliament sakalowa right? Chifukwa cha democracy, chifukwa cha majority. Fora anthu ambiri amukonda koma anthu ambiri amene ndi ozindikira nkhani zake ndizopanga chonchi zofunika wonse ukakhalanso uzikhalanso chonchi kama kumaganiza kuti kodi ine ndikumvaso chifukwa anali ma philosophers. Okay? Iye ampereka example kuti munthu ukadwala ndi odwala umavota kuti ndifuna dokta wake akhale wakuti kadi yama kufuna thandizo. Kuna mafunso ndiyeno chinachitika chonchi mwina I think kani mwina mayimvetsa bwino chimambana nthauza kwambiri kuti samani anthu kuti ndiopusa kamene zitsiru koma amati pazikhala anthunso azikhalanso ndi qualifications awo. Chifukwa tilipo anthu ambiri amene timapanga ma decision osakhala bwino, even athu mmoyo mwathu ifeyo ma decision osakhala bwino ma decision ofuna kuongoleredwa. Ndili ngapanga decision yabwino osankha president wa dziko, kapena kusankha ka MP kakasala. That's why, this is why MP amatheka kubeka kumudzi kuja kuyankhula zimene izo basi. One, atenga ndalama za anthu. Okay, aje ndalama za anthu za misonkho muli mosemo CDF mamilioni tukamba milioni mamilioni tukamba not million, billions tukamba kana billions. Munthu ujana ndalama zapita apita town akabweraso sana panga ino yose chimene angapanga iyeyo ndikungobweraso komveto kwa nthawi ya mavoti ndikuzangwa yankhula anthu ABCD basi kungapasa ndalama 200 basi majority munthu yamutengaso kana number 2 zaka 20 andale kuti alipo mpacha ndi democracy limene. Koma anthu amene wawa why? For they are uninformed. Sakudziwa kuti CDF, sakudziwa kuti chani ntchito yake okwanisa sena kwanise chimene akudziwa akabaya ndi munthu chendi $5,000 akagole chimanga chakufa chimanga basi zimakhala iza take basi. So meaning kuti democracy yeah amene kuti no actually anthu even ovota azikhala anthu so kuti osindikira uzisala zinthuzo. So
chinachitika nchani kwa iyeyo ndikuwuzani chimene chitika kwa iyeyo. Anthu a democracy omweyo anawuza anthu kuti munthu uyu ali maganizo oyipa kwambiri, akusokoneza anthu, akupanga misilidi anthu, ndiyeno chimene ndingamanga patani tivote kuti aphede kuti asaphede. Imagine anabwe hayo amene ndi oyipa chacha kwamba walikira anthu ambiri anavotera kuti aphedwe amene akudana ndi democracy anamupa ku Athens. This is, I mean, guys, hii ni nkhani yenyewe tinachitikadi kale democracy. So the question is, why tisamafuse democracy? Why tisayiunikire? I mean, I don't know ngati ngasi kuyankhula kwa philosophers kumakhala kwa deep kwambiri. Even muno again when they banga digest nkhani zimene zizi, I don't know ngati nimwe banga digest ngati muno again kuti banga digest kumvesesa ino mo imvesesa. This whole concept of democracy is a facade, the entertainment for the poor, to think that by voting a president into power they've actually put a man in control. We need people like Traore, who wakes up in the morning and said, I need 3,000 trucks of road equipment on the road by tomorrow, and 3 kilometers from Ghana into Burkina Faso. They are there by tomorrow. I need a hospital there. I need an aeroplane manufacturing industry there. I need and you need to give a president power, the one who can decide, not the one who can steal, the one who can decide. Next video tikambe nkhani nake bola video yasaidelete fa nozo video yatalika ndesindofuna ndine bangesa next video ba video imene asaidelete fa politike mambone bwino azimele fate kambeso pankhani kozana ndi Hamas ndi Netanyahu kuti chifukwa Trump anazachula nkhani imene iyi. So guys, tikumane so next video. Thank you so much. Malawian Cameras.